Так, 50 градуска хайдах таҥна сырытта диэн ыйыттар буоллаххытына, ойуур иһигэр аа вообще тоҥмотоҕум ойуур иһигэр. Бу туохха бэлэһэпиэтинэн кэлэрбэр биирдэ кыратык быһыырайым тоҥмута. И то бу мааска кэтэ сатыыбын даҕаны иһин биир тыллаах утары тыллаах буола көмөлөспөт. Бу маннык бэчээкэ туох шерстяной иһэ флистаах эбит. Үчүгэй баҕайы. На всякий случай улахан халыҥ туох наада үтүлүк үтүлүк наада. Так бу үрдүгэр буоллаҕына бу баф просто чап-чараас баф гынан баран бу мантыкаҕар игин туох да суох короче. Дьигинэ туох эбит наада буолуо шарфик курдук. Бу чараас баф гынан баран кини били элбэх буолан слой буолан хайаабат. Маннык гынабын тоҕо эттэххинэ ашкым кырарар. Ол иһин айахпын аһаҕас хаалларабын. Ону айаҕым тоҥор. Аа-дьуо тыыныаххын наада. Аҕалаатаххына тоҥоҕун. Тииһин иһин жестко тоҥор. Ол гынан баран маны аһаҕас сырыттаҕына улаханнык кыырарбат. Хаптын даҕаны олох маннык кырара аалар уонна киһи кыайан тыыммат буолаалар. Ону өйдүөххүтүн наада. Так, уста турар да, уста турар. Бэргэһэ маннык. Фильтр ким этэй? Фильтрейл аха. Ушанка. Ушанка үчүгэй диэн били үс күн тоҥорбот уонна били маннык курдук гынан эн кыракый маннык туох хаалларар кылаас салгын. Үрдүбэр бу маннык тугум били медвежоногум флисовай улахан ворсинкалаах. Үчүгэй диэн били конденсаттаабат көхсүтэ игин. Конденсаттаатаҕын да түргэн боккууран хаалар. Инник кэтэбин. Ити буоллаҕына таһырдьаны кытта изоляциялыыр. Тоҕо бу чап-чараас куркалаахпын. Ол буоллаҕына бу комбинезон короче. Сиһин тоҥмот үөһээҥҥэ диэри тахсар. Мантыкабын арыйабын игин если что тиргээтэхпинэ. Онтон буоллаҕына буоллаҕына истээх туох эмэ комбинезон киэнэ. Төрдүтэ сонноох гынан баран бу үрдүтэ хоно аһар итии. Бу маннык оһуобай чап-чараас. На всякий случай манныктаахпын. Бу охотник на Ярославского бүттэрэ. Испытанияҕа диэн минус плюс 50 үрдэтэр итийэр. Таһырдьабын манна ититэн бараммын эмиэ бу манна уктуом дии сылдьабын на всякий случай олох ыксал буоллаҕына бу чап-чараас туох короче өйдөнөр баттах иһигэр туохтаах утеплительных онно үөһээттэн буоллаҕына боростуой туох баф чап-чараас үөһээттэн термобелье иһинэн ворсинкалаах флис халыҥ соҕус бу халыҥнарга киирсэр этэ. И все. Оннук комфортнай. Хаама сылдьаҕын, кыратык аһары итииргээри гыннаххына, били ыырга игин таҕыстаххына хайыгын тохтуу түһэҕин, сынньанаҕын, оччоҕуна хайыһар үүкүүгүн. Онно ыстааммар эмиэ итинник курдук туох короче. Биир слой эрэ термобелье уонна бу комбинезона. И все. Уонна хаатыҥка там вот хаһан эрэ кэпсээбитим дии хаатыҥка туһунан. Уонна на всякий случай эмиэ маннык илдьэ сылдьабын. Обогрев олох эмиэ ыксал буоллаҕына. Киһи хаамарыттан тоҥмот, тохтоотоххуна тоҥоҕун ол иһин ити туоҕабыт ханна эрэ тохтоон аһаары гыннахпына тоҥоолуом диэн. То гынан баран хайыгын ардыгар вообще олох энергиян суох буолаллар. Аһары өр дьэ итиннэ эрилэр көмөлөһөллөр. Оннук курдук. Уонна бу сиэппэр сникерстааһы дьуутум. Тэһиэбэххэ кэллим.